NRC along amen kave aphuthak Hindi bhashi lo charli asong, Hindi bhashi asong atum aning kipung chepaklang. NSK along keklem kedam atumsi kechokche pu akoi kipi. Longnit alangroi ari along kedo Langparpan arong asor kejun alang avarsai kave aphuthak kaningri. Hamren arongsopi along lang kethe NEC atovar ajoine tovar langroi keman. Langroi alang ketui ajok hem lang kanglum. Kardom, neli Bilarbon Kropi. Non birta angton pen arju-ik tha. Non hejong kepaklang pontang NRC alo aphan hamphang asong japo atum mesenlo pu kaningje alam longle klokle apor ahut Hindi bhashi lo charli asong lapen Hindi alam kaningje asong japo atum NSK along keklem kedam kechokche apotsi Hindi bhashi atum amen NRC along klangkledetlo pusi ningje. NRC along amen kachethapji aphan 1991 aningkan there 31 aphrang Bihar lapen Uttar Pradesh pen chekeklong alo chevanlo. Sorkari bor gaonbura angthek alo ta NRC choningri alo along krongdunlo. Ason amung alo chok-et aphi anta Hindi bhashi atum amen klangkledetlo. तो हम ये संदेह इसलिए जाहिर कर रहे हैं कि आपको हम पहले भी दिखा चुके हैं कि ऐसे जो है हुआ है कि पहले में खसरा में जो नाम आने वाला बाद वाला में नहीं आया, उसके बाद से नाम जो आया भी है तो एक घर में 10 आदमी है तो उसमें दो आदमी का नाम आया है, पांच आदमी का जो है आठ आदमी का नाम नहीं आया है। तो हम कैसे कह सकते हैं कि शुद्ध Lake Jengkha, Kheroni lapen NSK Seva Kendra along keklem achokomar atum kechokche apot pusi birta amei along Hindi bhashi asong japo Rajkumar Chauhan, Ramjanam Chauhan, Triloki Tiwari lapen Hindi bhashi lo charli asong asongja Shivaji Chauhan lapen Ashok Chauhan atum ningje. Singhason constituency keparlo Langparpan Rongpi arong arat kejun alang avarsai kave ajok kedo kethak sung-olo pusi ningje rinti. Rong amekar atum kaningje ateng ke Arlong Akwari bibe aphrang ke Rongpi arong asor kejun alang aphan anke minta nangne, bonta Arlong Akwari bikok aphi ke lang khrenghaklo. Rong along kejun alang kave lapen katora alang damsi kejun alang avarsai nangpi asonte mesenji pusi rong asar Deben Teron arpu kedo EM Amarsing Tisso aphan tovar cholang. Parpan angbong Teron agaonbura iklo, neli men ke Deben Teron, lapen nelitum Singhason constituency angkang amonit, dak Rongpi Kuari nangkhuli pen nelitum badha ulo, voiphit sita un-edetlo. Atheke nelitum labangso dong hadaksi pipe kachudu, lang kachudu. Lasi nelitum rong asor lang jun ik longbom. Seta nonke la Kuari khuli pen ma, nelitum abang rong asor abang lang kejun siksak ikpitlo. Atheke daksi ekdom amotor agari hala pine longle kephur, arlong kephur lahai pen ma lang ta chihu-anglo. Langbung alang chiplang ikdal. Lasi pine nelitum pubomlo, Rongpi Sangho aphan ta. Seta kroikredetlo alanglitum abang. Than ke thanlo, kehai Amarsing Tisso aphan ta. Nelitum ke lang kejun torapiklo. Pipe isibak konane pen sita nangdopira nelitum rong aphan kejun alang belthan kori pitha puta. Nelitum choningrilo, choningri ke. Junlo ningseng barikha ta nonke laso lang patihu-etlo mati. Pen arve jangpo, lahai along lor ke donglo mati. Donglo. Donglo. Lasi chihu-etlo. West Karbi Anglong arongsopi Hamren along Paipai pho adap tomon arve kethe ajok NEC atovar lang inglum-etlo pusi Hamren pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Birta kerip long ateng ke arve kethe ajok Hamren Hithiban, Hithi Kimi, Army chepachong aboha, Indoor Stadium lang inglum-etlo. Langkung arai kedo ahem anta langroi arlo si dolo. 2011 aningkan pen NEC atum Hamren atovar kaselam kecheng arni pen ke Hamren arongsopi arat kesung kechenglo. NEC atovar ajoine West Karbi Anglong jasemet Hamren rongsopi arat kesung pen chechak un-edet asonsi theklong. Hamren NEC atovar keklem kepatang serakji aphan Hamren arongsopi amekar atum Team Karbi Anglong aphan tovar cholang. Non alam sopor aphan birta mungtang panik sinang. Please tap in Ishan Motors. A showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihinamo aphi puthot birta along vangthulo. Team Karbi Anglong Klengsarpo mate CEM Tuliram Ronghang keja pen Paipai pho arni Diphu rongsopi angkang kaselam bom tovar along lang charidam. Team Karbi Anglong atum Pongrong Langso DAV School kedam atovar haihui adim along lang charidam. Lang kepali adong mate drain selam pameka nangji puta alangli sai kelong abangphu aphan than pare tekang. Tovar kahumri dam along EM, MAC, Secretary, Engineer atum ta chetongdun. নিদিব, যিমানখিনি যিবিলাকৰ ৰাস্তাবিলাক যিটো ভালকে বনা নাই, সেই গোটেইখিনি কামৰ কণ্ট্ৰেক্টৰৰ কয় যে ভালকে কৰিব দিছে, ভালকে কৰাৰ পিছত, তাৰপিছতহে, ইয়াত ডিপাৰ্টমেণ্টৰ, ইঞ্জিনিয়াৰবিলাক, অফিচাৰবিলাক কৈছোঁ যে বিল ছাবমিট কৰিব দিছে। আৰু ভালকে যদি নবনায়, তেনেহ'লে সেই বিল দিয়া নহ'ব। কৰিব, যদি আমি যিটো মই, আমি কৈছোঁ যে এইটো ৱৰ্ক কালচাৰ বুলি মই কৈ থাকোঁ সদায়, যে কৰ্ম সংস্কৃতি পালন কৰিব। আজি যিটো বনৰ দিনত, দেওবাৰ দিনত আমি কাম চাবলৈ গৈছোঁ, গোটেই টাউন, যিবিলাক আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা যিবিলাক এলটমেণ্ট দিছে আৰু স্পেচিয়েল পেকেজ যিবিলাক এলটমেণ্ট দিছে, সেই গোটেইখিনি কাম আমি চাবলৈ গৈছোঁ। আৰু বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি আছে, বেলেগ বেলেগ স্কিম আছে, গোটেই কাৰ্বি আংলঙত সেই গোটেইখিনি আঁচনি আমি চাবলৈ গৈ আছোঁ। আৰু 26 কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ লোকেল MAC লগত লৈ, ইঞ্জিনিয়াৰ আৰু ডিপাৰ্টমেণ্ট অফিচাৰ্ছ লগত লৈ আৰু কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাক লগত লৈ গোটেইখিনি, আঁচনিও সেইবিলাক আমি চাম। অকল PWD নহয়, বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি আমি চাবলৈ চোৱাৰ পিছত আমি তাৰ ফাইনেল ৰিপৰ্ট পোৱাৰ পিছত আৰু local MAC NOC দিয়াৰ পিছত সেইটো আমি পে'মেণ্টটো দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিম। আমি আশা কৰিছোঁ যে ডিচেম্বৰৰ মাহত গোটেই ডিফু টাউনত এই বছৰৰ ভিতৰত, 2018ৰ ভিতৰত গোটেই ডিফু টাউনটো যিমান পাৰোঁ গোটেইখিনি ৰাস্তা, ভাল ৰাস্তা, ভাল পকীকৰণ ৰাস্তা, ভাল যাতায়াতৰ ৰাস্তা হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাকক ফুল ছাপোৰ্ট দিছে আৰু কোঅপাৰেশ্যন কৰিছে। আৰু লগতে department SO, GE আৰু লগতে SDO আৰু এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়াৰ গোটেইখিনি আজি ছাপোৰ্ট পাইছোঁ। আমি এটা বছৰৰ ভিতৰত গোটেইখিনি পৰিৱৰ্তন ডিফু চহৰৰ দেখা পাব। গতিকে সেই গোটেইখিনি আঁচনিবিলাক আমি চাবলৈ গৈছোঁ। আৰু যিবিলাক বেয়া হৈছে যে কণ্ট্ৰেক্টৰকো মেৰামতি কৰি ঠিক ঠাক কৰা হ'ব। Karbi Lo Charli Asong atum Karbi Anglong Nagaland kahumri damji aphan Paipai kethom arni ahoi along kepaleji aphan kengkam chejorlo. Bonta keton kelang abangphu atum alanglitum aphan adim along padam longledet pusi Karbi Lo Charli Asong asongjapo atum ningje. Alanglitum Karbi Anglong 10434 square kilometer alongle adang karaikomji aphan kopi an tikaram ata archakji pusi ningje. Please tell. 10,434 square kilometer. We have visited our pillar, we have visited our boundaries, demarcating all our pillars, but now the people of the police of Assam, the Assam police is trying to arrest us for protecting our land. ইহঁতে নিজৰ ভুল আছে, আমাক প্ৰটেকশ্যন দিব লাগে। ইহঁতে আমাৰ লগত যাব লাগে, বৰ্ডাৰ ভিজিট কৰা সময় ইহঁতে আমাৰ লগত যোৱা নাই। এতিয়া নিজকে লাজ কৰিছে, এতিয়া আকৌ আমাক হে উল্টা ব্লেম কৰিছে যে now they have taken all our names, now they are trying to protect us. So we strongly condemn this act of brutality, this act of inhuman by the Assam police. And at the same time, we appeal the government of Assam and the government and the council of Karbi Anglong Autonomous Council to kindly take action against all those police enforcement for trying to kill our democratic right, trying to murder our democratic rights. Nithom tomon arve kejang ajok West Karbi Anglong Ulukunchi Nilli kacheleng atovar along inglong alongle kangrai lapen thengpi kethe atovar kebap ajok tovar kacheleng aphan kesung pen chetong nang. Nilli Ulukunchi atovar Umcholing alangroi athak PWD atovar keselam bom ajok akrong kaprek atovar so selam ponlo seta lang kepon krin ajok gari cheleng longledet asonsi theklong. Tovar kedam atum pin an adim along methang pen thengpi terek ponlo lapen katerek un-e thengpi ta do-olang pusi kesung kepho atum pen pherangke along birta nangpali. ভায়া নেলিৰ ৰাস্তাৰ সন্মুখৰ মাজতে আমি আছোঁ, যে আমি ৰাস্তাৰ যিকেইটা আমি তিনি চাৰি জেগাত লেণ্ডশ্লাইড হৈ পেলাই ৰাস্তাটো বন্ধ আছিলে, কিন্তু আমি বনাই কাটি, দা দি কাটি মাটি পেলাই আৰু লাইনৰ তাঁৰবিলাক, লাইনৰ পোষ্টবিলাক পৰি এইবিলাকো চাইড কৰি কৰি ইয়ালৈকে পাইছোঁ। কিন্তু এই নদীৰ, উমচুলিং নদীটো গোটেই পানীয়ে দলংটো লৈ যোৱাৰ বাবে আমি নেলিলৈকে যাব পৰা নাই। এই যে আজি আমি এই ৰাস্তাৰ মাজতে বহি আছোঁ, যে খাবও পোৱা নাই, একো নাই, হোটেল নাই, একো নাই। তথাপি আমি পেচেঞ্জাৰৰ আশাত পেচেঞ্জাৰ আকৌ ঘূৰাই লৈ যাবৰ বাবে আমি ৰখি আছোঁ যে আমাক এই দলংটো অতি শীঘ্ৰে আমাৰ কাউন্সিলে লগত ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে যদি আমাক বনাই দিয়ে, তেন্তে আমাক সুবিধা হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আমি আৰু লগতে আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ আমাৰ চৰকাৰক যে অতি সোনকালে আমাক ৰাস্তাটো বনাই দিয়ে। ধন্যবাদ। Karlitang Jeswell Jefferson Singnar ator amen pen Paipai pho arni Lurangso Hacha Aklam along football knockout pangcheng pontanglo. Kecheng kachepate Diphu FC lapen TPS angbongsi pado. Kachepate Diphu FC atum ball 3 pen chepahai. Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.